Witamy wszystkich Państwa w świecie promocji oraz okazji, czyli na kanale Gazetki Sklepowe, gdzie codziennie przedstawiamy Państwu ciekawe promocje i okazje Państwa ulubionych sklepów. Jeśli szukają Państwo promocji oraz lubią Państwo oszczędzać, nasz kanał Gazetki Sklepowe jest specjalnie dla Państwa. Tutaj czekają codzienne i ciekawe promocje, mega rabaty i super oferty Państwa ulubionych sklepów. Więc na pewno warto odwiedzić kanał Gazetki Sklepowe oraz zerknąć, co tym razem ciekawego pojawiło się w ofertach Państwa ulubionych sklepów. A także warto zostawić subskrypcję i kliknąć dzwoneczek, aby być zawsze na bieżąco i aby Państwu nie umkła żadna nowa, ciekawa oferta pojawiająca się dziennie na naszym kanale. A więc życzę Państwu fajnych i udanych zakupów, pełnych oszczędności i super okazji. I zachęcam do zostawienia łapki w górę pod filmem, za co już teraz wielkie dzięki. Oraz pozdrawiam wszystkich odwiedzających nasz kanał i życzę miłego, pięknego i słonecznego dnia.